Sylvia hoi. Imvātna Nthingkhao, kha iniya NG Woleng di ratnakhui, imvuna Fureng Woleng jigra jinei. Hini im shanaowa imli. Hi. Thakum maramni, maramna leishina di Varivarāni shumiti, centenary ringkum rāshungdi ningshinai kuchida, ningkashi phongshok wongda salam sānginei. Da ani ahima shimkhur da verse ngu hāngngi kua Matthew kapi kasang 6 verse 33 li, Varivarā wungram rithuidi phālu, wui khanshunga khanronga chi rithuidi kashunlu da chi thili wuini darkar sākhu makhei chiya wuini da ngarumsangmirei jiku chi phaningunsakngiye. Ti ani shuta hungu ringkapi pao salam hāngngi kudanei. Chithāda anini thao hāngjai. Ringpinaiye, ningshinaiye, centenary salam. Khristawui mingli, Sinarukhongwui church member bing, kala yorlabing saikorali, centenary rārāda leiye kajiwui ningkaphā salam sālu. I hi azakum stroke sāwa. Chieina i arui eina tangda mazatpairanu. Kha, arui, avunna centenary li ungzanglāklu kho da seihā sāda lei. Ithum yorlabing saikora centenary chi mikshare. Sinarukhongli ungsang pangshārsei. Ai, leikashiya ramnaobing, ya, ishi shimkhurwui ringkaphā salam mida leiye. Iramwui centenary nganailāk haire, ithumwui ning wuklung sāmathāda honkhuise. Chieina ngasāda zatvākida khalei mirin atam hiliva, zingkum shākha kashung kahaiya Vareshi akha ngasāda, leishi theimeida, chummi theimeida, pheomi theimeida, kala ningshi theimeida okthui khavai sāse kaji hila hāngchiphunngaida leiye. Centenary li ringphālāk eina samphangnaose. Huikhamiya Proho Jishu Khristawui vang ithumna kaping kapang eina otzatda, khamatuka Revival Church mahorhaira otzavāda, Khristawui tekhamatei chi church wui eina rā samphangkhui khavai, o leikashi chumnao, tara kumabing, ithumna chikathā maikhaiya otzat chi mayorhaisei. Yorzāhaida ngasakyang eina pamthui kahai chi masāla khāngkhuisei, mathotkhuisei, kala Khristawui wungram leishiyan khavai sāsei da. Khanuithot member saikorali hāngkhangainei. Ithumna leishiyan khavai, buksang khavaila apong kachungkha ngarānda lei. Kaje okathuili shichinda leiakha, shimānnao kaji, kazingram vākhavai ringla iwui phasā shimānhailaga manglā eina Khristawui pamli vāki kaji, khanaowa mirin chiwui vang ithum phaningsei. Hey, leikashiya ramnaobing, mikumo mirinli centenary khamayon masamphangla mirin ngasang kahai mi kachungkha lei. Proho Jishu Khristawui lumashan khami china ithum thotna centenary mayonkida khalei hi ringphālāka. Chieina ningla, wuklungla, kala manglāla sāmathā khaliklakha sokhami samphang khavai, Sinarukhong Fellowship Imphal li pamda khalei ithum saikorala seihā kasā eina ngasoda honda lei. Pai. Khristawui mingli ramnao saikorali Kornik Woleng family wui ringkaphā salam mida lei. Rārāda khaleiya centenary wui vang seihā kasā eina ngasoda ungzangser khavai sāsei, kala chili ringkaphā eina samphangnaosei. Hello, leikashiya maramnaobing, Chennai wui shong eina ringphā salam mida leiko. Rāda khalei October kachāng centenary mayonkida khaleili ithum saikora ringkaphā eina ungrumsersei chi hāngkhangainei, ningshinaire. I shimkhur shidang ringkapi salam khami dang yurdi, rāra tirei kui ringkum sākhu kasungkui phanit, yon ji tirei kui hiri, im shimkhur ungkui vang ranbing ngare. Atam kasāngkhu ramnaobingli seihā sārat mirkui, athang sātirei kui hiri, ayali amli khararnaobing angpan dong rumserda, ringkum sākhu kasungkui hi, phasā rintik ningmari, ngaimeithuidi manglā rin pongriang ringpirakti, ramnaobing pandana yonrumserda sukhami phanit ngasāser saksa jikui hāngya. Phanit rin samsernaosa. Leishiya ramnaobing, ithumna mangchingching ngarai kharā ithumwui centenary khamong phei rānganinglāk haira. Chieina ithumwui ning wuklung sāmathākhuida, kala Varivarana sāmikahai awui sokhami saikora sānkhuida, ali ningshi khami eina ngasoda masot khami atam sāngasaklāksa centenary hi. Kala ithum ringphālāk eina centenary hi mayonkhuisa. Chieina ayarli pamda khalei ramnaobing saikoranala kathāda ot kashak kachungkha leisālala ngarumkhavai sālāksa. Leikashiya iramnaobing, rimeikapta iwui shimkhur Masun Ngamram Son and Family, Bangalore eina ringkaphā salam chiphunda leiya. Rārāda khalei centenary ithum saikora ngarai mamanda kachichāwui wuklungla kapeo yangsa, kala sāmathā kakhuiya atamla ngasāngasaksa. Ayarli kapambingla shimung vai ngarānser haira. October li ithum ayarli kapambingla kala ramli kapambingla ringkaphā eina samphangsernaosa. Atam chi ngarai sānhaira ko.